Junta, building better Africa. Oyamba ndipeleke ulemu wa Vice President atipani cha DPP chikao cha kumwira kuna Honorable Mwanamveka ulemu wanu. Komanso ulemu ina mulandire akulu onse amene mwachokera ku chipani cha DPP amene mwaperekeza MP adera lino Honorable Daudi Tida ndi ma MP onse amene mwafika pamalo pano. Komanso tikalandire agrupu Safari ndi mafumu onse amene tasonkhana pano. Komanso ulemu kwa atate ndi amayi onse amene tasonkhana pamalo pano. Ife Vice President takulandira ndi manja awiri kuno wana Masalima kwatiye njema. Anthu amene abwera malo ano bwana ngakhale musali mboma koma timafuna tinene kuti anthu awa ali ndi njala. Timafuna ngati kungatheke mwapezere thandizo. Kufuna kuno zipangizo zisika mtengo ifewo sitinapindule. Ndi mawu amene takulandirani ndi manja awiri zikomo kwambiri Vice President. Zikomo kwambiri kaipa ni manja majifumu mafumu awa. Pano kuli mwana wanu ali pano. Mwana wanu ali pano Ngalante ndi mwana wanu bwana amene anachoka ku UTM ku chipani cha UTM kwanza alichala mwaba cha Ngalante. Zikomo kwambiri. Chala kumwamba aliweza chala kumwamba. DPP oye! DPP oye! Professor David Chariga oye! Joseph Mwanamveka Vice President oye! Professor Angala oye! Wele Megeseka bwana Vice President na Joseph Mwanamveka. Bwana mwambie ulemu masanano. Wele Megeseka akula sajipali asantiko maembia tuwose amene muli pano maimabia kabwera likuno akuone ngatu mutu mangidwa kabwera kuno ukwera Wele Megeseka ndakubweza uyu dala pamwamba ife kusanga kutoka DPP kuambisa UTM. Tinakhala kuti tinamva anthu amene anatuza kuti tisaukire ulamuliro wa profesa bwezi lero DPP kulamula koma lero. Ambuye mukatithokozere kwa profesa kuti ndinabwera pamaso pake ndikulapa ndikupepesa wandikhululukira ndikuvula chipewa ichi ndikuvula chipewa. Kana masanano pali anthu ambiri pano ufuna kutala kule koma ndimafuna ndikupepeseni anthu akulimbuli kuti mavuto ena amene mukuona njala zimene mukuona ife tinapanga contribute zimene ndimafuna kuti inu mutikhululukire. Tinayambisa chipani ndi malemu Saulo Chilima UTM. Tinaenda ziko loseni kufuna mavota achakwera kuno tinafika koma sitinaziwa kuti tikuika munthu wopanda nzeru mbulusa pa mpango. Ngati Malawi sitinachita bwino ndi 2020 pomwika Lazarus Makape pa mpando tinalakwisa kwambiri. Kunabwera kuti zikhale ng'oma kumapasa kuma 2000 kuti apite kusonkhano. Ndikuwuzeni bwana munthu amene ucha wasala pang'ono kuzamangidwa asongati inuyo inoni ndimangidwa pepani kupepeseni amutsawa pepani kupata zingwe zimene mukupala kapena kukwadiweni kuti pepani anthu awa
ife. Nagamba chikondi chaife mundu kudula mavoti ayo ayati. Koma lero atikubira tikubweraso. Kila tsiku limoni mitimati yeso. Antu wose amene munali kuyutemu. Antu wose amene munali zipanishina. Kulineso zipanishina kumalawi kuno kiokosa chane. Komanso amene akaponsa mabuku aziko lino. Ndi Profesa Peter Mutharika Mpakati. Ola munene kuti wakula ife kufuna wamkuluyo. Kufuna chikuliza chikulu chikuliza moto. Profesa Mbana pa 16 wo mukamika saba mpando nimamene bwana mundikukira kipanya mpawi sika mkwambi Chamapa Nibuli waye Amananveka waye Obalero kulichito kulijali kudo Koma kama chekete waona Israela iwe TPP waye Mbali yao kutiabe yao TPP waye Profesa waye Koma iliko chengaji na mchiko iliko UMC Katumi Isaku mfeka mwino Mchune azili mfeka mwino bwana sana kwile jokwilaji Mchune katumi Chamamba kukona huko TPP waya Profesa waya Amana mfeka waya Amana dia longo Ndikupempeni abalenga kuna kupoda Ndale Tika gawana zima onongeka Msongano nabwelera pano Ndisongano wa Vice President Profesa Peter Mutharika ndiye President wa TPP Ilo kuna ndinwana kamozi Ndi manena maungo wa ntawi zonse Ndinabala uleme wata jana icho Ndinamikumbusani Tisakonde ndale zande uai Ngondo yetu timenya pa Septemba pano Tikisa chino jofotela Bona mujachida mati musamalizile kuno Ngani imene amafuna ya mfulendi imeneyi Antu wa TPP amabeko kuninu musamalizile kuno bwana Amafuna za kuonesa ni nyanga ya wantu a TPP yoma ili pano Tekule nilani bwana kumula njakuna mufeso ni mwandiridwa Kuno ni kwadu Inumba yetu Muve mutimamo Ena bwana alidisipani Kwa masiki nafika mojipani kuzaza Tumene jaza zila nchichia Ena bwana Nene monongona Ambiyetu ena anayabisa jipani jaji kwatu Ambiyepe pani Kwa usanga zizindikilo Bwana kuka natenga pesi ama pila TPP wae Kwa manana chikwatu Chikwatu na kuku Kwa mazona saizi mene ijatati kuina hapo Pali piki sana Zina zibuino Kuno bwana alamu ya kuno ni ajaba cheda wa malokotela Sia lezia Kula jesa unalomu ya neme ya matala kunoko Amalokotela matala kuno Antu wa chikondi Antu wa ntima wa mwino Ulakuwa alamu uja unacha zikika kuno Kuli asokolele ambili kuno Ambili mkwazi wa bwana Iswailu makamu mulakuwa alamu Kau ya Itali Sidi yankula mwambili bwana Nimafuna maule mwenge ndikulandileni Ma-MP anuambwela saifu kukana Bwana pagwela MP winali yese wambula nge muno Kamene sana bwela basi MP Kwa ma-MP wasa alipadipo Pano Kukupelekeza ninu Kwapelekeza chida Kujizintu siende bino pano Bwana Antuwa Azingo bwela kunena njine kumasika Kudantuwa aone Kakele ntawu yata Antuwa aone Pano bali MP
Ismail afuna mwana ndu bagona kavala yompata Septemba mnakuweka so profesa kabla msanga pampani TPP oye Kutoka bali mlongoti leo ni hapa bali masapa mama mwangu bila jala jonzi eti MP wala mweti alipompano leo ni damine hapo zero huyu Pasani pele kalimon TPP moye Profesa Kapila Mchanika moye Mwana Mwadao Kijina moye Avipi moye Avipi Mwana Mteka moye Muriose Happy winner Nibembe amene mukimba nyimbo huku tonse ndiana TPP nthawi ikona muzapasidwa mwayi woti muzavote ine ndimanena makani abwino ukapangile kovotako osatibana TPP waye uyu kauti kuti yake ndi voti koma bana gali pano MP wakuno ndiziyo wa polisi amena amechiangalia ni MP watu wa pamene bonde amene iwai mapa Chalamamba Boma la pita TPP woye Atati woye Amanafeka woye Achina woye Anatati mulibwanji Nelson dilibino kwa mbili Sikuma na mbalo mutu Tika mbila na mbalo musiko kwa mbili TPP woye Mujangane nela Chipani ja TPP Chizase kulo kuno Mwana wakazane na ni profesa Kome mutawi mene ya sina kwade Koma amase kulo chifakuza Agase kulo kuza kalama primary Koma kwa lelo MP alipo mboze wena maini ya kostiki na so
vipi maule mundu wake wa basigaza vitini yose mema kama kusema Tivetere tikaleje huko tivetere ule mungu wa MP yose mabela mzakipasa support kuno region yose ya bela bano atisi gavana watu bambawani akufese gavana watu mai makina vitini yose bwana andu opia ndafuna ndikupempheni mutenge uthenga mukazise profesa akapita kutalika tikiniwe bwana kuno anabwera kuzakhazisa mwala wa maziko wokuza na sewu ochokera pambulo za boda kukafika kuchilinga ndimwana litumiza kontrakta msewu una ayamba kumadabwera ajawa kupanga chibongo ndikunjosa profesa akapita kutalika kusanjika anabwera sokoloza kupanga chibongo ndikunjosa kontrakta kujapasewu akala kuma dinamiza gani tuliza kontrakta wina mpaka na pano zaka 5 zata seunja ulai mameno ulai milamuza jamunazi ise bwana pa 16 bwana akapita kusanjika mukazi ise bwana akabwera kusanjika ntchito yawo yoyamba kunoko kuli mbuli atibwereseso kontrakta ujadi ntchito ija yakukoza sewu ipitilire tilibiwele nyengo ngati zino bwana tayanjala kuno anthu amakhala akulandira chimanga yawa programu imene ija imathandiza kwambiri awa amwera awa sakupanga ndi pang'ono pomwe mukazise bwana kuti anthu akuli mbuli akuti akugona ndi njala akupepa ndi mukabwereso pampando programu ija omaganizira chimanga ija ipitilire kuno kuli mbuli mukazise somwana namwera ndi programu ija ya subsystem and cement nyumba zambiri kuno zinapita ndimazi kaya cycle inende ndikutendosa kuti kusanjika kuna kayo kuti kuna profesa akapita kutalika cement ndi malata kunotabwera kuti anthu amake manyumba ena koma wachimene wapangango kuisa ntchito zinala ndi mbuli kupemphera thandizo kunja koma thandizo lokuno sili kufikako tikiliwe bwana kuno ofesi yathu ya district ndi ofesi yathu ya constituency inadidanisa ine tikudilangiza ndi mashado onse omwe tikupikisana kuno kunoko kulibiretu mpaka na siku la lero shado wa chipani china tose tipo kunoko tose ndi mashado MP ndi mashado a chipani cha TPP the ofesi yathu ya chipani kuno yatilangisa kuti tikapita kuma primaries wina akakawina oluzayo asayime independent tiliwe mashado ose oluza apeke sapoti pamene atawine zileza kunena kuirizana kuno simungu asawina kuima independent kuno tose tipeka sapoti kwa shado omwe atakawine kuma primaries kwa chipani cha TPP Mulungu wiki ya mawa patu ameki ya kubwera sokuno kumakalembera yazakhala masiku awiri azakhala la Mulungu ndilo lemba yetiye nomwe tinakapakisa kukambula kupita kukambula mwisinalembese tinakapakisa kuchisambo tipite kuchisambo tinakapakisa kwa songwe tipite kwa songwe tinakapakisa kumuloza eloiye tipite kumuloza eloiye omwe tinakapakisa pamanyamba tipite pamanyamba omwe tinakapakisa panachidwa tipite panachidwa masenta ake ndokawo omwe akagwirisire ntchito tetiye tipite mwaunindi pa masiku akhala awiri okha bwana wanga atozamene mwauna alipo MCPia mtipikio kwa kaida zina zonsezi zikatira kwa primaries zikatira ngotendera kumuzi katalaka muzi kakuna ndo kwambiri kakutoneza kutokezera kuto siko mwambiri Chala mamba chachida
ndichipani cha mtendere. Zikumveka? Zikumveka? Munthu wina aliyense amene ali ku DPP alipikitse mtendere malo ena aliwonse amene tikukhala. Zikumveka? Zikumveka? Tikunena izi chifukwa tikupita tikufuna atate awine, tikufuna ma MP awine, makhansala adani. Zikumveka? Zikumveka? Ndiye tikukusirani lero mawu a mtendereti. Tisamve zokangana makonstituency, tisamve zokangana makhansala, tisamve zokangana pena pakonse. Zikumveka? Chala mwamba DPP woye. Bwana nthawi ino ndiyapemphe bwana Santigo MP anu bwana kuti akudzutseni bwana kuti muyankhule ndi chikhwimbi cha anthu chimene chili apa. Zikomo kwambiri bwana. DPP woye! Lero panotu tinene zona kuti boma la MCP latha lero kuno Bumbuli. Ndiye poyamba mundilole ndipereke ulemu kwa Vice President wa chigawo chakumwera Honorable Joseph Machola. Ndiperekenso ulemu kwa ma MP wonse amene ali pano, a region yonse ili pano, ma district governors, ma governors ali pano. Koma ndimati kuti anthu kuamve chifukwa atatu akuonera msonkhano uwu pa YouTube. Ndiye ndifuna mukweze chala cha atatu aone chala mwamba uko. Boma lapita. Ndiye tipanga DPP woye oyamba wazimayi okhaokha. Azimambo musayankheya. DPP woye wina akhala wazimambo okhaokha. DPP woye omaliza azakhala watonse. Kodi azimayi mulipo? Tikufuna kwa mwanamveka akamachoka kuno aziwe kuti ndinali kumulanje limbuli. DPP woye! Sindikuva azimayi, sindikuva. DPP woye! Naonso akuchita kumva bwino tweti. Tilandire azibambo sopano. DPP woye! Grocery ikamaenda bwino mukakhala katundu mumampeza mwini grocery atakhala moyekha. Ngakhale palanchi samapita amakonera kuti beresani zakudyazo ndijera kuti kompa. Ndiye muzayione grocery jaikamba kusasuka akati tiberese chakudya umva iya ndizajera kunyumba koko manyazi mu grocery muja. Kenaka mumapeza mu grocery muja wamba kusiyamo mwana iye sapitako iya. Bwana muli pano ndimafuna poyamba mutenge utenga huu mukati thokozere kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ine ndaona anthu ophunzira, anthu anzeru, koma Mutharika ndi katundu. Ife timanena kuti chisime chakuya chimaoneka chikapha. Profesa sanaluze iya. Anthu anatenga boma maupandu, anthu anatenga boma momenya anthu kumaopyesa mamonita anthu mulilongo kumamenyedwa. Koma tikunena kuti 16 September chaka chino Profesa kukalowanso ku State House. Bwana Profesa akanapanga nawo makani anthu aja kwezi ziko lilitaonongeka. Koma Profesa nasiya ndikuauza kuti yendesani sikoli koma ziko aliononga kwa mbili. Chimanga chakwera anthu akugona ninjala.
kutengapo gawo kuvotera boma ili lilipoli ambuya mwendere pamadera-dera. Amalawi azuzika kwambiri, Amalawi azuzika kwambiri. Inu Malawi lero 2025 ndioti azikachiteze bwana kunoko mpaka lero fetereza sana bwere kuloya kunoko pinamiza ife kunyumba ya malamulo kuti ndiyelero akutuza kuti mundipase so 5 years ila apa ndikangofinya zithupa ndiye ndikufuse ninuyo azimai munali ni mamuna wanu zaka wakuberekerani ana 5 zaka 5 maso kandikusiyana naye ndikukatengana ni mamuna wina zaka 5 no mwana ndiye mamuna wakale utakunena kuti ayi ine ndikufuna ndibwererane nanu mai mulola waso pano iyi wakale uja bwedu chifuna wakale uja masisa chimanga wakale uja suka nali osika mamuna uja wakale uja zintu zinali zochipa Roma tibwererane naye amenoja tibwererane naye mamuna wakale uja ni Profesa Peter Mutharika tikufuna tibwererane naye pa 16 Septemba TPP weye komasokana usiwanga ndakufusirwa kuti ndi azuse bwanawa inu okali musibasima samapanyiramo sabulaira bana kuno ndikumulangeliku samakawakambaiya amaindi abambo ndikuuzeni ngati lero mukugula chimanga pa 75,000 fetereza 120 mukaapa saso 5 years muzagula pa bwanji amene akunena kuti boma limene lilichoke chala mwamba pani yatatu pani taimalizatu bwana ni mawu amene wa ndikuzuseni mulakule kuchira ntindi za wanthu tili apati ana atati zikomo kwambiri Bulimbuli kuno atati bakumva amene akujambula apo akuona Profesa Peter Mutharika kufuna aziwe kuti ndafika kuno Bulimbuli komatu aziwe kuti kuno ndikwa TPP siyo nowani nipeleke utenga huu mene ni mabwera Profesa Peter Mutharika ambaye ulipele kuno Bulimbuli kakumanira kwa TPP iniwe nikuti Profesa wanduza kuti ndikakumanira kwa TPP siyo nyooni tawi ya mashadi ya bwana tawi ya mashadi ya bwana panopa MP amena kupita kukola nini ndani amena kupita nini ndani tukunena zifungwa ndawi ikwana tukunena zimuziwa amena tuze tikale pansi kutije nuko tikasankule kuti tukandide ukuni ndani amena kwenda kwa MP ni ndani atake nikatiba mezere
Yeye kupempa na baraka muli hapa. Nikosa kunaye. Baraka muli hapa msabu kusema kandi kuwanu. Sibaye. Barika roza winile, atawinile kondo iya. Adiweza kala kurendi antu. Na tabenanga zewe. Kilo za chika. Sio ngoja. Yeye mpende na baraka mungu sio bana. Kati ni wangu sio bana zera. Sibaye. Nabera kuno kuzakusa kibali cha TPP. Ani babe, ye kosa tikale abata. Kiroe. Ani baba yanga we. Kama zote ile singa bele kuno kukagwa abanisha baba zona. Ile kuno ni kwatu. Ile ni mwenzanu. Kiroe. Tawi ikwana. Ishatuza president kuti. Ma primaries aya bakumene kulibe MP. Kuliko MP kwenda kuyambe kwa primary tena kutama April kizasekura ndiwe alisa zakaleni ma kwa kipani cha BBB kipani cha Ntende ndiwe naye ndiwe hizi fine tose dilipana aguricho tikuta kuona gagu usuna kusabu ndakati kwa sabotani Ntendene ndiwe yeye funa kuno kulimbuli amenamba kupweteka amenakulia fuata tapela jama bango mbele jama bango aliyesa kulia kweni kuno kulimbuli unomba panga mabusiness kuno mabusiness hadi afa ndiwe ndikunama ine mapile sana wafa makapito zanata Katundu wango kwela siku ndi siku ukaoda Katundu Bulimbi ukaoda ku Mozambiki ukaoda kunotengo wa kwela kulisa panga marosi kiroe siye kuna kulimbuli Nyoma mukuvutika inabalenga kuno kulimbuli mukuvutika kwa business mwana ngema dalia kuno kulimbuli kunoda kutimake kwa business ya balenga yakwera kuti walepea akute wakukwenda ni mafuta kali moto analipa 650 pano ndi 2734 wakukweze nani fetereza nani 18,000 panopa ni 120,000 wada anani bwana 8 kwacha panopa ni 800 kwacha iboye anatinamiza kuti ma passport amene ndipo timapita ku South Africa ataka 40,000 ananena kuti ma license aka 40,000 pea kuti walepea koma mupase pata zona kuti zona ndiye antu kunobo amanena kuti ati MCP unondi kutipira kwawo zona kuna kutipinda wano sebe kuno ndi kutipinda kwa Profesa Arthur Peter Mutharika kuno wina safune kuno ndi kutipinda kwa tibikisiyote kodi idwae ya kutenga wanga nawu adesaka matoka pano muziwe amene angathe kutesa mamutu anu ni Profesa Arthur Peter Mutharika baba yamene akuziwe mavuto amene mukumana nawo akuziwa kuti ndiyo simu kudya katatu akuta manama amanena kudika kudya katatu pasiku amanena pamwezi iliboye akuta manena pamwezi ni usiku na mpesa mwino iliboye yendi Profesa Arthur Peter Mutharika amene anga unesese kuti kwacha ikazikike
komaso katundu asababe pafupi chikolo komaso kuno malandi ya chakudya kunoko malandi ya mpunga iboye ndiye akanene kuti afuna kubwereraso iboye ndiye kuti chakwera achoke pampando pa 2 February komaso pa 3 paliso kalendera wauzika iboye ndiye amene sana alembese lipepe na baliaka kuno kulimbuli amene sana alembese akalani akalembese pamene walembesa kale kuonesesa kuti tikisunge chibwaje chimene chicha kuti chakwera tikamuchose pampando chifukwa choti walephera tikangosenga profesa atapita mcharika ndiye kuti makutakani komanso tikasanga MP wa DBB komanso kusankha kansala wa DBB ndiye kuti kunoko chiluko chizingobwera sinetokoli kekwaso kukutikana kuti nkhani ndifuna ndikufuseni naba kulimbuli chakwera akhale asowe chakwera akhale asowe yepeni chakwera asowe chakwera asowe watipasa makuto ameoneni kunali Fredi kuno kunali Cyclone kuno ambia namalira kujole ya 500 watitaniza kuti watitaniza kuno isewo akune na udena wa Satigo kumeo marufika mpaka kumigowi kampani yake pia leba ni Karafi ipoe Profesa Dr. Mtadi Kankabine nali Minister wa Finance ananduuza kikonsensewu watara dibiboye kutoka na kulimbuli ukafika kumigowi kampani yake kukala Karafi anayimisa dibiboye ndiye akaduze kuna kuti ukamukotele leo uthenga wanga nawu ngamacho ngabano tiyeni tikasange Profesa Tabitha Mutharika ngati president kuti makutu atu onse ate dibiboye komanso ndanena kuti mwayukha apo osankha amene ndikumufuna mwanimwe ambuyanga chemita tifika nthawi yosankha amene ndikumufuna koma panopa nkhani ndi yachida dibiboye pamakhala AP mmozi panthawi yake pamakhala AP panthawi yake ikasikati kwanja kasisise petenda kaine kaeneyo dibiboye amina kabine kasisise kela kagani dibiboye kiseni zabela kunongeza mshaki sana dibiboye songa na primary school sisi nakongea kuliwina aliyense dibiboye kufuka jipani cha DBB jipani chomwe chimakonda mtendere kulete kiwaka makonda mtendere ngendi kupepe na baraka kuno sangeso lote apamiya lako fatika zonga bambisa ndeundu wakuti ngaklaso izo pansi kuti tibange bravele kuweka nthawi sina ndikuze na baraka inu akulimbuli kuti ngapa karipoti mazuwa ano kuti ndapita kulimbuli koma makukonda ndikwambiri komanso timakonda kunena kuti ino anthu akulimbuli mwandiwaza kopya timakonda chipani chanu cha DBB koma mukuziwa kuti chipani
mkoka kipende chingate yenu kupepe miso wina aliyese kunogo kusagomere kipani chankaza kikani chokuba kipani chonama azikokuya kuno kulimbuli kunogo tukwile nakode limbuli kisagomere kuno kulimbuli kubwelesa tambalokula iliwoye umukateka tambalokula kuno iliwoye imawamene wakuganiseni wabela mwawu nyingi ikujelo ndikali na monyada kati ne vice president wakuno kusauti kuti minapita kulimbuli akuti azasangana president ukalaso state president waziko ino antwana makukondani aliyesa kuno watu wa DPP yakuteleleke so kwa mimi mkuganiseni Club Junta, building better Africa.